Kheun lé Abuya Doktor, Abuya Profesor. Nyan kon turi mandum, ha? Aneuk Abuya nyang tuha. Peue kheun? Hai Abu Anton, kenapa dibiarkan si Amran mengajar Saleh Kuta di Huda itu? Nyan neudeungoe peugah. Kenapa si Amran itu Abu biarkan mengajar Saleh Kuta di Huda? Nyan geukheun lé Abuya Doktor. Seuôt Abu Anton, oh, nyan bèk neupeudiri Abu Anton. Hanjeuet. Nyoe memang ka rab troh masa fase nyoe udép Saleh. Kheun lé Abu Anton. Di kamoe lheueh marit nyan, na lôn kheun lé trép di bak Abuya Doktor. Abu, seharusnya bola panas ini jangan Abu tinggalkan kepada kami nanti. Bahaya. Meledak setelah dah ada Abu sana di tanyoe, wajéb lôn peugah hakikat. Bèk sampai tanyoe nyoe sesat. Dan lôn hana lôn peugah Abu Amran sesat. Tetapi penyampaian beliau bisa menyesatkan masyarakat. Maka diundang keu kamoe dua, dia kata, lôn dua ngon Abu Amran Wali. Nah, tukang ba kamoe Kapten Abdul Majid. Begitu troh di Bakungan, lôn ék moto dua kamoe duek di singoh, supir deungon Abdul Majid duek di kheun Abu Amran. Hai Wali. Nyoe lôn ka na kitab Ihsan Kamil. Geupeugah lam Ihsan Kamil nyan, "Qul huwallahu ahad." Takheun lé gata, hai Muhammad, dia hanya Muhammad, itu Allah. Oh, nyan kon Abu. Pandai jeuet ismu zat tak jeuet deungon ismu zat. Bermula batèe cukée, nyan Isa. Ha, lanjut lah ilmu nyoe. Oh, kon lam nahwu, lam hakikat. Ma peue hakikat nyan, Abu? Peue hakikat nyan, Abu, maksud? Nyoe peugah droe nyoe na, nyoe ngon lôn keubah keujadian. Peue droe na hakikat, Abu? Hai, peue mata nyang keu ada hakikat? Muhammad Allah nyan nyang kon. Abu, Muhammad nyan makhluk. Allah Taala khalik. Abu tukang. Rumoh Abu beugöt. Ma rumoh nyan Abu? Nyan kongkot mantong nyang hana. Ya, oh, nyan bak gata deungon nyang bandum kon nyan. Hingga hana putôh awaknyan troh meunan. Troh. Nyan geubalek-balek, geubalek-balek, geubalek-balek. Ilôn bah na insan kamé. Nyan dukung. Ha. Meubalek-balek, balek-balek, susah ka. Padahai nyan gohlom na PDT niku. Gohlom. Gohlom na PDT. Ka. Oh, beutôi lheueh nyan. Toh keudeh. Aneuk peuték sineuk keu banyan. Oh, beutôi na pula. Jeuet keu bak, jeuet keu ôn, jeuet keu boh, jeuet keu ukeue, jeuet keu seurat bak, jeuet keu kulét, macam-macam. Bak aneuk peuték keu binong. Mana salah? Na salah, takheun aneuk peuték nyan bak peuték. Atau takheun bak peuték nyan aneuk peuték, na salah. Meunyoe nyan hana salah, Abu. Tapi bèk salah. Keujadian makhluk ini bukan limpahan zat daripada Allah. Hanjeuet, makhluk nyoe ciptaan. Mata uroe nyang geupeugah lé Allah, nyan kon daripada juzuk Allah. Ha, laén cit geucipta. Nur Muhammad itu geucipta lé Allah Taala, bukan limpahan zat. Bukan. Teukalon lam kitab tauhid mandum kon. Bab mukhalafatu lil hawadits, bab-bab qudrah, bab-bab iradah, kon laén mandum. Mata nyoe pat geutanyoe nyan. Tanyoe sigohlom geucipta lé Allah. Sigohlom geucipta. Namun gohlom ciptaan, keududukan geutanyoe, keududukan dunia ini sudah ada dalam ilmu Allah nyang kadim. Dan jibeuet Allah kana. Tapi kon makhluk, kon tanyoe. Ileumèe Allah pajan udép tanyoe, peue raseuki tanyoe lam donya, peue buet tanyoe lam donya, nyan kana lam ileumèe Allah, lam ileumèe azali, kana Allah Taala tanyoe hana. Hana putôh haba habéh. Jadi keuneulheueh jih, gata-gata, lôn-lôn keunoe. Aku meunan. Nyan ngon ka neutupat, ka. Nyan lôn peugah berita singkat. Óh lheueh nyan lheueh geupiléh SBY pada kali keudua. Nah, lheueh geupiléh SBY, nyoe cerita lôn nyoe hana lôn cerita jameun kon. Keucuali bak sidroe ureueng si Bulkaini. Bulkaini nyan murit lôn di Samalanga. Watèe nyan ka geuseumeubeuet di Banda nyoe, di Banda Aceh. Ka geupeugah dayah, kana aneuk-aneuk yatim saja nyan lam aneuk yatim konflik, lôn peugah kana, lôn piôh keunan. Hai Bulkaini, hai lé ka teurimong, oh, dibaca hanya bakah. Ha, Abu nyan saléng buta. Nyan keuh bak jih sidroe lôn peugah, kana Abu toe that keunan. Asai jak keunan sambil singgah. Ha, dan bangga Bulkaini. Jih lôn peugah hana lé, maté jih. Maté. Ha. Óh lheueh peulantikan SBY kali keudua, geujak keunoe u Aceh bak Hotel Hermes. Seuluruh ulama, mungkin Abu ikot. Ha, pertanyaan, ikot SBY. Mandum ulama seuluruh Aceh, mandum. Ha, thon hana teuingat, peue 2002, peue 2006, hana teuingat. Duek kamoe saboh kursi, lôn, Abu Tumin, Buya Profesor, Abu Bandon. Ha, dang teubiet SBY. Geukheun lé Abuya Doktor, Abuya Profesor. Nyan kon turi mandum kan? Aneuk Abuya nyang tuha. Peue geukheun? Hai Abu Bandon, kenapa dibiarkan si Amran mengajar Saleh Kuta di Huda itu? Nyan teudeungoe peugah. Kenapa si Amran itu Abu biarkan mengajar Saleh Kuta di Huda? Nyan geukheun lé Abuya Doktor. Keu Abu Bandon, oh, nyan bèk neupeudiri Abu Bandon. Hanjeuet. Nyoe memang ka rab troh masa fase nyoe udeb Saleh. Kheun lé Abu Tumin. Meunyoe ubit lam kawan nyan cit lom. Kheun laju Abu Bandon, meunyoe meunan marhaban, mantap bèk tawoe ilèe. Dah singgah bak Huda, tapeugah bak Hasbi. Nyoe malam satu nyoe bèk lé peue tanyong inan. Nyoe ka lagèe nyan peusan. Nyan amanah Abu Bandon bak lôn, ipeutoh ngon Abu Hasbi, tukang jemput bak Huda. Nyan jeuet mantong udeb, Abu Hasbi jeuet neutanyong, bak Abu Tumin jeuet neutanyong mantong. Ka, beudôh lôn peugah. Di kamoe lheueh marit nyan, na lôn kheun dekret bak Abuya Doktor. Abu, seharusnya bola panas ini jangan Abu tinggalkan kepada kami nanti. Bahaya. Meledak setelah dah ada Abu sangat bahaya. Teungoh kheun nyan, teubiet tadi. Aku tuh apa? Tamong lam depan pertemuan. Ya, jadi nyoe bèk neupeugah salah lôn. Abuya Profesor keudroe peugah, nyan ajaran Saleh Kuta. Apa saja dengan? Ha. Kon lôn peugah nyan. Cuma lôn na sibukon bak Zulkaini sidroe, lheueh meudakwah nyan peugah bak Zulkaini. Nyan na sibukon lé lôn. Di bawah laén hana. Meunyoe ka na neutanyong, wajéb lôn peugah hakikat. Bèk sampai tanyoe nyoe sesat. Dan lôn hana lôn peugah Abu Amran sesat. Tetapi penyampaian beliau bisa menyesatkan masyarakat. Oh, dudoe lôn kalon na nyesat kamoe. Kon cit lagèe nyan peugah. Kan kon lagèe nyan, hana kheun lagèe nyesat kamoe, ya Muhammad Allah. Hana. Tapi bagi cit katakan oleh Muhammad. Huwa nyan kon Muhammad mantong. Insan, manusia mandum. Jadi hana geukitab lé Allah, geuyue akui Allah itu sah, kon pada Muhammad mantong. Nyan meunyoe laén, kamoe nyan teuntang nyan. Nyan teuntang nyan, mat pada laén lôn nyang galon. Baru empat nyan mantong. Nyang maksud gobnyan, katakan oleh Muhammad, katakan oleh Muhammad insan, hai manusia semua, Allahu ahadun. Allah itu esa. Jadi Allah pun mubtada, khabar jih ahadun. Apa ni salah apa? Itu teubikan nyang geupeugah lé nyan, kon lagèe nyan, peunyakét ilong hana habéh kée nyan. Ha, jadi sebaiknya beugi tanyoe nyang tauhid mantong ringan, nyang tauhid gohlom troh keunan. Nah, ubah lagèe lôn peugah pada Ayah Abu nyan. Muhammad takheun Allah, oh, kon Muhammad nyan. Tatkala fana di dalam zatnya. Mau ka fana lam zat, ka jeuet Allah. Cukup-cukup keu gura. Ha, ndak ada itu, nggak boleh. Ha, jadi secara tegas, ajaran yang demikian itu bisa menyesatkan orang banyak. Ilong nyang peugah Abuya sesat. Karena kebanyakan pun na tafsir tadi. Kalau tafsir tadi, Abuya sendiri, bukan orang lain. Kon tu kamoe, kon tu ureueng awam. Mak, kon geupeugah lagi, ada sekiranya ureueng dakwah droe Abuya ka jeuet po u langèt, meunyoe menyalahi deungon syarak, jangan kamu bisa tertipu dengannya. Apa kena? Ha, ka jeuet nyan. Ha, di Abuya Doktor nyang teungoh peugah. Abuya Jamaluddin Wali, cuma Abuya Jamal si hai Nabi Leung lé geupeugah. Tiep-tiep goe sidang padum itu tetap geudesak, geukeuluarkan fatwa. Tipih lah buah-buah nyang geukeuluar fatwa beukon. Nyan aneuk Abuya. Wajéb tahu mati. Teupeusigoe mantong takeudibit fatwa sesat, kon toba na nyan peutoe ipeue lé gob nyoe. Aneuk Abuya nyang sesat nyan kana ta'aduban. Kon takot MBU. Kon Wahabi lah. Nyang Wahabi nyang di Pidie, peunan Wahabi nyang di Pulo Raya, jipeugah Tuhan di ateueh langèt. Lôn dong lam nyan, keuluar fatwa. Mujasimah keu lôn. Tak boleh. Tapi hareuem, atau hadir, dia keu hadir dekat. Dia pun diberi fatwa. Tapi masalah Abuya nyoe, nyoe keu nyoe. Ha, bèk tinggai tu bak aneuk tanyoe singoh, na aneuk Abuya nyang peugah. Nyang keuh nan lagak. Cuma tatulah dan saja aneuk ubé lé. Ha, insya Allah, mudah-mudahan terpelihara generasi tanyoe mandum.